Mba'éichapa, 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 ryke'ykuéra, che pehẽnguekuéra, che renduharakuéra, maymáva penemyangekóiva, péva ko pene programa rupive hérava. Atorado, hermano-kuéra, péina Roy Emilio Vázquez penemoirũ jeýma ko pende programa tujaitemipe, kai'ukuévo jaikumby avei péicha Ñandejára Jahue ñe'ẽ, Apóstol Pablo ohai'akue kuatiañe'ẽ Efesiokuéra jaikumby jahávo versículo por versículo jahe'ỹi avatira'ỹicha ha ja'u jaháva. Héẽ, avati maimbéicha ja'u uno por uno jahávo pe versículo. Ha héẽ, amigo ha iñalimento. Vokói, vokói, vokói eténte jaikéntama jahávo capítulo 2-pe hína. Héẽ, jaháma hese hína, jaike, moõiko jaikéta ko'ág̃a. Edición número 98, háke péa. Edición número 98 ryke'ykuéra ha jaikétama versículo jahechami 15 ha de capítulo 1 hecháva. Jahátama hese angaite dópe jaikéta hína. Ha upéi ko'ág̃a ja chupekuéra pejesujeta porã en la fe porque heta jajeexhortáta péva. Capítulo 1 ramo ha hetáma, heta. Pe che increíble ha'ete pe Gálatas ahí mi primero oñepyrũ akue ahendu lo oĩta mba'eichaitépa aja. Heta la ijajéla ha péva ko Efesio el mismo jeýnte ahí. Resulta ser que cada vez oñe oĩ la ohendúva og̃uahẽ chokua la audio térã oike algún grupo-pe ha oñepyrũ ohendu ko Efesio mbytégui rei mba'éko. Ha upévare che siempre ha'e pehendúna lo mitã por favor, pehendumína la Gálatas. Napehenduseietéiko che amigo, okotaitéko peheka hag̃ua la audio oĩmbángo. Pejeruréna che amigo, pépe Roe Sergio oreko ahí la icomputadora-pe la audio orahakáta peẽme la estudio de Gálatas. Umi por lo menos la, la ndaha'éirõ los seis capítulos, por lo menos umi parte más importante, che upéicha ajapo. Explicami che upéicha mba'éreva ave Gálatas 3:10 he'i la ñande nañakumplíha la mandamiento he'i oĩnte alguno ha na'áme hendumi péva chupe aenvia chupe la che audio'i ndaha'éi mbora'e la he'iháicha ha upéi ja he'íma che no ha pe ha ikatúi gueruka che tal parte tal versículo he'íma nde lo mitã aja ha te kuña Entonces, pe jajyure, Pastor Sergio oreko, sí, Roe Sergio, Congregación Remanente de Israel pegua, mba'éiko la Congregación Betel gua, ah, bueno, ha Remanente de Israel te aíko, Israelita parte oĩgua mo último. Ha'e oreko hína, oreko, sí, este, oreko lei Icomputadora orekopaite archivado avei ha'e, orrepartírõ hína, orreparti avei. Che ko areko avei, ndaipóri ningo problema. Este, uno de los dos ndive roguereko la audio. Video katu peike Facebook-pe, pejapo amistad Amis Emilio Vázquez ndi ha o si no congregación Betel pehechasérõ avei ha'e oreko la video predicái, sí, orekopaite la ipredicái. Ha Upépe petopáta la ore predikasionkuéra. Ha upépe peko'ãi pende kuaderno'i peanota peho. Claro que sí, jakakuaárõ conocimiento enterove a lo mitã. Sí, entero ñamba'apo chamío para el reino de Yahweh chamío. Todos tenemos algo que enseñar. Ave ndaha'éina Pastor Emilio Vázquez iñaranduve, Pastor fulano o Pastor sultano iñaranduve, no. Cada uno Yahweh ome'ẽ peteĩ medida la jaservi hag̃ua al prójimo. Ha upéva, de eso se trata los dones. Ndaha'éi mba'etekóta enterovete jarekopáta el mismo don ningo ofaltapáta la ñamba'apovaipáta porque el resto piko mba'éicha ojeejercéta aja. Si todos somos ojos, mba'éicha piko oñehetũta. Si todos somos manos, mba'éicha piko jaguatáta aja. Umiakuéra hína. Oĩva, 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 más 595 985 162 975 lo mitã. Más 595 985 162 975. Me es porque a veces lo mitã dice, pues, traíma pastor ha nantendéi la nde número. Oĩma guicha. Pévape ejapo la ne ñeporandu, ne sugerencia, ne idea, ne aporte, ere, ere, peticiones de oración, ayuno, nambre, oĩmbaite, ñañomoirũmbaitéta ryke'ykuéra ave. Ha'etéma, peikuaápama oĩ, upéva ñande sistema radio WhatsApp rupive ñañecomunica hína enterovetéandi ñag̃uahẽ peẽme. Una forma de hacer radio por WhatsApp. Ha'etéma hína. Amoñepyrũ va'ekue péva año, che g̃uarã ko amoñepyrũ va'ekue año 2000, más fuertemente péva ko sistema de programa año 2016-pe añepyrũ va'ekue. Entonces ajapo la programa ha chemandu'a amía la aĩ campoháre amba'apo ha che señal ha ainventa la che antenarã. Héẽ, ajapo echa antena casero. Héẽ, ha hupive echa yvate opukapa che lo mitã che yvýpe atransmiti ña la programa. Ajapo ha che ajapo ojagarra la señal. Og̃uahẽ chamío. Por lo menos ohupi hag̃ua la audio oiko. Héẽ, sí, amo cable, ambocruza pépe, aheka cobre, nambrena, aluminio, nambre. Héẽ. Fluorescente-kue umi ame japo timejúncle upépe aheka peteĩ lata de aluminio umi chipéva umi ijapu'a umi oñemombo va'ekue ndojepuruvéi tipo radar lento ha umíare amoĩmba chupe la otira hag̃ua la señal ha amboy'y che cable'i aconecta la che celular. Opotallapa che lo mitã avei un tiempo haguépe lo mitã upe aguýpe ndéma oho chatea avei. Por poco nacobrái ndéma chupe por minuto avei. Ha umícha ajapo la ha radio guasa ambohéra. Ha upépe acomparti la gente ndi cualquier cosa, todo lo que sucede en ese, en ese predio, en ese, en ese entonces allá. Transmiti chupekuéra nambre. Ha upéi ja añepyrũma py'apykue japredika Radio Guasa. Upéicha onase va'ekue la Radio Guasa. Upéi ja oikéma grupo-pe, grupo tuichahápe, ohendu ogusta la gente-pe, oporandu ha ko'ág̃a katu ja. Ko Paraguái tuichakue jague ñaiméma España-pe ñaime ko'ág̃a che habilita hikuái Brasil-pe ko ndaikuaái la ontendétapa hikuái la este guarani che ami brasilero hermano-kuéra. Mba'émbo la ajapóta chuikuéra hína. Ha Argentina-pe si ñahendupaitéva. Ha péicha, péicha jaha hese. Ha la historia de Radio Guasa hína, ajapo la programa radial pero Guasápe. Ha che naiméi peteĩ estudio radial-pe lo mitã. Aniveimo'ã rekóti radio tuichaiterei ha upépe añe'ẽ hína ha ajapo la programa ha ndaideal hína, Radio Guasápe oĩ. A lo mejor la che número mba'e la che dial hína. A la pinta che aha. Mba'e apóta ñainventárõ ko ñandévo chévo cheuta la historia bélica ja ahechami mburuvichakuéra mba'éichapa ojeidea hikuái la ovense hag̃ua la icontrariope ojapo la estrategia he'i. A la pinta che otĩ soldado ahí ha'e che, che py'a. Che otĩ soldado de yague che ahekárã estrategia jeidea mba'éicha che la en el reino abatalla la papa favor-pe ahí. Ha'e ome'ẽta che la sabiduría ahekáta che la estrategia ha ikatu hag̃uáicha amog̃uahẽ la mensaje allá. Entonces ha upéva la deporte hína ñande oñeime en guerra espiritual la nañeñeme'ẽi en cuenta. Ha jahecha todavía kóva ko Efesios jaestudia vove hína mávapa la ñane contrario hína lo oĩta. Ndaha'eiete so'o oguata ha opensa hína. Ah, que vea. Oĩma lo mitã jaike katu jaha upéicharamo, sí, sí, ñaime YouTube, ñaime Facebook, ñaime Messenger-pe ha ñaime, mba'e Dios, Google, Google he'i oiga alguno, oĩma upévape, hekántema ka'ay ha Torá, mate y Torá, estudio bíblico en guaranípe, oĩ péicha oapareséma pe. Jaha hese ñaime Efesios capítulo 1 versículo 15 pe jaikéta lo mitã, ¿sabes? Jaháma hese. Mba'e voi ñande este día el apóstol Pablo. Por esta causa también yo, habiendo oído de vuestra fe en el Señor Jesús y de vuestro amor para con los santos, no ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones. Ma'ẽmi el apóstol Pablo oora che. Ndaha'eiete ijehénte mba'e ora hína. Ah, el resto de las versiones, todo tranqui. Jahechami mba'épa he'i ñande Israelita Nazarena. Javéva jahecháva ndaipóripa alguna diferencia jakomparti hag̃ua, jakomenta hag̃ua. 15, 15, 15, versículo 15, 1, 15. Por esta razón yo también, habiendo oído de la fe que tienen ustedes en el Maestro Yahoshua y de su amor para con todos los santos, no ceso de dar gracias por ustedes, recordándolo en mis oraciones. Péva rupíngo hína ryke'y he'i. Ahendu rupive che la pende jerovia, peguerekóva ñane Maestro Yahoshua-re ha pe imborayhu tuichaitévare, ha'e orekoha rei penderehe, he'i. Upévare che Che ndopíri che jurúgui pe ñembo'e, aora pende favor-pe, ha che mandu'a pende rehe, he'i oĩvo. Maimína che ra'a. Héẽ. Mba'éiko ha'e la ojeruréta hína eguatamína el apóstol Pablo, pe, Juan capítulo 17 pengo jatopa voi Yahshua oora ñande rehe. Héẽ. Ha imagínate nada más y nada menos Yahshua ha Ha ko'ág̃a jatopa apóstol Pablo ahí mba'e oora ahí ha'e ra'e la. Entonces, ¿qué enseña esto? Mba'e la ñanekombo'e ave? Mba'e ikatu jatopa ni jakomenta hag̃ua alguna diferencia en el versículo? Por esta causa también yo, habiendo oído de vuestra fe, ápe he'i Señor Jesús, he'i. Bueno, ñande jaikuaáma ya, ñande ñaime aréma péape la el verdadero nombre es Yahshua. Ha la mba'éicha piko Adón he'ise amo, ñande ruvicha, orekóva poder ñande rekove ári, péva he'ise la amo. Ha griégope omoĩ chupe Señor. Eso, esto era para referirse más a dioses paganos allá. Pero este jaleéaramo ikatu hag̃uáicha ontende ahí la umi ipyahuekuéra. Ha ñamañáramo entonces ñande traducción más corregida, más hacia el original oĩave, por esta razón yo también habiendo oído de la fe que tienen ustedes en el maestro, hecha, uno pe oĩ señor ha otro pe oĩ maestro. Ma la ya, ma, mba'e la jajapóta ápe. Bueno, ambos, en ambas versiones, ambos, si él es Adón, si él es nuestro amo, en el sentido de que ha'e omanda ñanderehe ha ha'e la ñande cabeza, la ñande túa teete ra'y, ha'e peteĩ gobernante la ñande rekove ári, sí podemos decirle que él es nuestro amo también, y también es nuestro maestro, si es que ndaipóri problema pe ave. Pues jadiscuti hag̃ua ave. Bueno, mba'e la ikatu añanuheve ave? Mba'e, mba'e la oresalta ave? Fe en el maestro, en el amo Yahshua. Eso es. Upévagui la he'i ave. Ñandejára kuáre, porque en esta causa también yo habiendo oído de vuestra fe en el Adón, en el maestro Yahshua, y de vuestro amor. Dos cosas oresalta ave. Había sido la peteĩ líder oorárõ, che por ejemplo aorárõ la ovechakuérare, aorárõ penderehe, la peẽ ndaperekóiramo fe, ndaperekóiramo jerovia, ha ndapehayhúiramo la Yahshua HaMashiach-pe, la Yahshua HaMashiach-pe, entonces aora reíta. Naisentído mo'ãigui aja. Entonces, apégui he'i fe en el maestro. Péva la oresalta che ápe atopa la fe en el maestro. Oĩ la, entonces, orando por, cuando se ora por los hermanos. Porque algunos he'i, algunos ou ojerure nde he'i, aipotángo eorami che fulano de tal, he'i. Opa pe persona upévango ni ndoikuaaséi mba'eve la toho porã chupe la inegocio-pe, he'i. Tojevolea porãmba chupe, upéichamante oñekonvertíta, he'i, a la pinta. Péago mba'eichagua oración pio péa. Mba'éicha pio nde ejeruréta al Padre, Padre, enriquécelo para que se convierta. No, esa es una oración errada. Hay un tipo de oración que es para los hermanos de la comunidad de los creyentes. Ha en este caso, péa el apóstol Pablo péare la ojerreferi. Pero mba'éicha nde oráta la mba'éicha pio nde ejeruréta che ojevolea oñevendesietei hag̃ua la ha'e oñekonverti hag̃ua péa no oĩ vai. Peor-ko ha'e oho ohóta hese ko tape vaíre ko ha'e ojevolea porãmba chupe noikotevẽi mba'eve he'íta nde. No, ñande ko ja'oránte arã ikatu hag̃uáicha umíva umi persona la jaipotárõ oñekonverti tove tog̃uahẽ chupekuéra la palabra de la verdad. Ha tove Yahweh toayuda chupekuéra otoma hag̃ua decisiones tojeavri chupekuéra la imente. Ha tomohu'ũ la ikorasõ hikuái. Toacepta la Yahshua-pe ha toacepta la Torah. Upéva si, pero orar por una persona, o sea, no sé, upeichagua oración ndaaceptái, ndajapomo'ãi, pues che ndaha'éi hechicero. Mba'éichata nde egusta oñemboja nde ndepota ha ipariente, pues. Pero oñeconverti hag̃ua ha tojevolea porã che upéicha mante, no. Yo ndadeseáingo che la ivaíva, pero ndaha'éi upéicha pues ndajaoráiña. Emañamína el apóstol Pablo mba'épa la he'i, ha'e sí oora, pero orresalta márepa oorái. Orekóva fe en el maestro, en el amo Yahshua. O sea, mba'e nde la eroviarã la Yahshua-re, nde ekonfiarã, eobedesearã ha nde fielarã. Nde demostrarã fidelidad al maestro y fidelidad al padre del maestro, que es nuestro padre Yahweh. Mba'éicha nde ehechakáta la fidelidad al maestro y al padre? Nde mbo'érõ la ne maestro ha la nde ejapórõ la ha'e he'iháicha nde, nde nde fiel. Ñanemandu'a py'ỹi ñañemongeta la fiel, fiel mba'épa he'ise ahí pe romana ku'i ohechaka nde la kiláhe. Nde jefalseáiña, lo justo. Entonces, ¿cuál es lo justo? Hacer lo que el maestro te dice. Entonces, Ha'e he'i ñande mba'épa jajapo va'erã, ha'e ñande rekombo'e ha ñande jajapopaite pe he'iháicha ñande, quiere decir que ñande jakumpli hína la Papa Yahweh rembipota, porque jajapo la ita'ýra he'íva ñandéve pe ñande maestro. Upépe jahechaka la ñande ñande fielha. Aquella persona que no está haciendo la voluntad del Padre que enseñó el Hijo, sino que se está guiando por revelaciones o doctrinas que no están en la Biblia, lo siento, no es una persona fiel. Péva la tema. Péva hína la apóstata. Pero el que no le es fiel al Maestro Yahshua y al Padre. Este sí es apóstata. Péva che ko que lo mitãme. Mba'éichata pe apóstata ngo la he'i el apóstata es he'i aquel que se desvía de la fe de Yahoshua. No solo de la fe, sino de la enseñanza, mi querido amigo. Nde nembo'epáma, nde reikuaapáma hína, eikuaáma eobedece a los diez mandamientos, reikuaáma ejebautisa va'erã hérape, eikuaapaitéma ekumpli va'erãha mba'épa ejapo va'erã, ha nde reju renegapaite umi ehojey chupe nde rape tuja, upéva la apóstata. Upéva la apóstata, ndaha'éi la ombo'éva la los diez mandamientos. Ese no es un apóstata, ese está en la verdad. Yahshua mismo lo dice, en Mateo 5, 17 al 19, ha'e mismo aclara upéva. Entonces, peve jaha. Entonces, oĩ'arã fe en el maestro, ha mba'e he'ise la fe en el maestro, jaconfia'arã la ha'e ombo'e'akuére ha jaconfia'arã hese, mávapa ha'e. Jaikuaa'arã que ha'e el Hijo, el Mesías. Mateo 16, 16, 17, no es el Padre. Ha jaobedese'arã chupe, ha ñande fiel-arã la iñenseñanza-pe. Japracticárõ la ñanembo'e'akue. Ha ikatu hag̃uáicha japractica ahí la amor entre hermanos los santos. Na'áme, alguno odebe heta a veces, que te vaya bien, toho porãite nde. Sí, ha'e de lujo, ohupyty porãvo, ha'e noporandúi pe hapichápe mba'etekóva hína, ekarúva nde ekarúiva, nde ehasa asýva, nde bendecís, Yahweh he'i, bendiciones jo'a jo'a he'i nde. Ha bueno, este, ¿qué tal está tu, tu hermano ahí, tu, tu hermano de la fe que está ahí en tu barrio, en tu, cerca de tu casa, nde róga ypýipi, nde mba'etekóiko oho hese hína ne hermanito upéva? Mba'éiko ohupytýiko oimérõ hasy, ohóiko eora hese, ohupytýiko ipohã repyrã, ikatúiko nde ayuda chupe, kóva ko situación ijetu'uhápe hína piko orekomi piko la oñemindu'u hag̃ua pe ifamiliami, pe ikatúiko rembohasa chupe la mano, mba'etekóiko, jademostrárõ la ñemborayhu ndaha'éi la iporãko avei la jafelicita, jame'ẽ chupe palabra de aliento, pero ha la acción. Ha pe jahecha la oración del líder, ña pe versículo 16 pe he'i, No ceso de dar gracias por vosotros, mba'éina che agradece, ha habiendo memoria, haciendo memoria de ustedes en mis oraciones, el apóstol Pablo. Entonces jahecha upépe unas cuantas cosas, fe en el maestro, fidelidad al maestro, la obediencia al maestro, este, jahecha que también un maestro de la palabra, que era el apóstol Pablo, un líder orando por sus ovejas. Entonces, este también es un acto de amor. Claro, el orar por las ovejas, por los hermanitos. Ejapóti vigilia, ayuno, mba'e hesekuéra. Umi acto de amor ahí, ese es amor en acción también. Claro que sí. Entonces, peteĩ líder siempre oorarã, ovelarã, ovigilarã la ijovechakuérare, este, que bueno, la, la oveja de Yahweh es, no es de, del líder, ¿verdad? Es administrador. ¿No? Entonces, es importante también llevar en cuenta esta, este pasaje de la Escritura como líder. Mba'eichaitéva ñande jabatalla ñande ovéjare. Mba'e, mba'e, mba'épa ñande la como líder la ñande preocupación moõ peẽpa oho hesekuéra. El apóstol Pablo mba'e la preocupación primero oora hesekuéra. Ointercede la hermanitokuérare. Ha upéi oikuaa jahecháta hína pe versículo 17 en adelante mba'épa ha'e la ojeruréva hína avei. Orar por su salud, por su bienestar, orar por su beneficio material y espiritual, claro que sí. Eso nosotros podemos hacer. Y si nosotros nos mantenemos en justicia delante de Yahweh, obedeciendo a Yahweh, por su misericordia Yahweh escucha nuestra plegaria y puede responder al hermanito. Esto a su vez si péa ko hermano avei oñeha'ã hína. Ndaha'éi avei la no, pastor ko la che líder ko la che pastor la che rue ko hora oĩ cherehe ha nde atudéle chupe epeka. No, emomba'apo rei nde apicha. Nde hupytymo'ãi la bendición. Péa ko jokupytypa, jekopyty una sola fe, un solo sentir, ko ñaimba arã en la fe en Yahoshua, en el cumplimiento de los mandamientos. Ikatu hag̃uáicha la oĩ eficacia en la oración del justo la nde vida-pe. Nde rehupytysérõ la eficacia de la oración. Mba'éicha la eficacia? La ojapo, ojesucede en su forma. Og̃uahẽta nde en forma la che oración, pero nde chepytyvõrã avei ne obediencia. O si no, pues la che ne amo ha. O sea, che como líder, aĩarã en forma ahí, en, en obediencia, aĩarã este, en santidad, y la aoráta la aipotáramo realmente peñebendeci. Che ajapo ati esfuerzo ahí, porque che aikuaa porã la che aoránte ha che ndajapóiramo hína de labio para afuera ndaperrecibimo'ãiha la, noñehendumo'ãiha la che oración. A lo mejor perrecibírõ, perrecibíta pende pe ora haguére aje. Perrecibíta por el amor, la misericordia del Padre, que pe, porque peẽ pejapo en forma. Pero ndaha'éi che ahora haguére, porque a lo mejor che ndajapóiramo la jaguejyvréva che como líder, ahora reíta oĩ penderehe ahí. Ha upévagui la umi fariseo ojapo va'ekue, oñembo'y ora hatã hatã, osapukái hikuái, he, oñehenduka. Che ha'énte ohecha peteĩ hermano mba'e ohasa oho, ah, che hermano fulano nambréna, opyta porã hag̃ua lo mitã ndive, ndaha'éi péva pypéicha. Ndéko evivi'arã la nde rembo'éva, evivi'arã la el amor, ha evivi'arã la palabra, evivi'arã la mandamiento, la en obediencia, ikatu hag̃uáicha nde ko'ã edesea nde rapichápe ha ejyure nde rapicha la cosa ha og̃uahẽ chupe la bendición. Péva ko ti compromiso, ko ndaha'éi vyrorei. El apóstol Pablo upéicha he'i upépe ora ha he'iva ñande, bueno, ñande jaora, Yahshua también oró. Y qué mejor ejemplo que Yahshua también. Ha Pablo ko he'i, ha'éko ndaha'emo'ãi hína, ndéiko ha'e oiko va'ekue péicha péichante, no, ha'éko oiko en santidad, o sea, ñande como líder, ñande javivía en santidad, en obediencia, en fidelidad al Hijo, a su enseñanza y al Padre, para que nuestra oración sea eficaz. Ha nde como discípulo, el mímonte aĩ, ndaha'éi la ore líder haguére, ore ro'orave arã, ore roayunave arã, orénte la romadruga arã ha orénte la roñeha'ãve arã. No, ñañopytyvõma ha ñañeha'ãmbaite arã, ñaime ti nivel-pe. Cada uno-pe Yahweh ome'ẽ oĩ ti nivel por medio del Espíritu Santo. Nivel de santidad, nivel de capacidad, de sabiduría, de inteligencia. Peteĩ medida ome'ẽmbaite ñande. Cada uno-pe g̃uarã. Mi, a la pinta-pe, medida moõ peẽpa ñebendecíta en tu finanza, en la cosa material, en la cosa espiritual, todo tiene. Nivel de sabiduría, de inteligencia, tiene, todo tiene. Ha jahupytýramo upéva. Jahupytýramo pe nivel si ñaoĩma, upéva ko ome'ẽma ñande jajeesforzáramo. Entonces, ñañopytyvõmbárã péva ko tembiapópe. Oĩetéma ryke'y, mba'etekóivo, jaháma hese, y sí, apépe ñamombyky'imíta péva. Ko ñane comentario ikatu hag̃uáicha ág̃a jaike otro capítulo-pe, porque añepyrũrõ ko versículo 17 ág̃a naki'ĩkuaavéitama ha ñambopukueteidema la ñande. Porque acomentase upépe, porque ha'épy oñe'ẽ upépe del Dios de nuestro Adón, del Elohim de nuestro Adón Yahshua he'i. Quiere decir que Yahshua oreko la, oreko la ijára ra'e chamigomi. Ha lo mitã he'i hese ha'e la Ñandejáraha úniko. Pero no. Anga ahecháta hína versículo 17. Vaya ajapose peteĩ avance'imína. Ñakomentáta upépe hína, porque upépe justamente ñañemongetáta la espíritu de sabiduría, revelación, conocimiento, iñimportante umía. Entonces un líder tiene que orar continuamente y tiene que recibir eso también. Ha odesearã ha'e pe ibendición, odesearã para los hermanos avei. Che upéva siempre ha'e la hermano-kuéra. Ma, che la che ministerio ma enseñar, ma enseñar que a veces añepyrũ jave la péa ko roñerreuníkuri ou ko pandemia, entonces ndaikuaái los hermano-kuéra mba'épa oikopa chuguikuéra aja. Mba'épa la ijideakuéra, ou jeýtapa hína, a veces ainvita, mba'épa la imundo aja. Ndaikatúi voi jaobliga maveve. Entonces, puede ser la che ministerio es más, más ambo'e aayuda a la, a las congregaciones. Areko invitación aha hag̃ua ajapo este, enseñanza de la Torá ha mba'e, ha péa ko pandemia che frena hína. Inclusive areko invitación amo tetã Argentina-pe ha mba'e. Entonces, ma che upéicha la ambo'e, ha che siempre ha'e ha'e a la gente-pe. Che, che la che aaprendea peẽ peaprendéta avei mientras che a, a, ajapo ko programa. Che aikuaa peẽ peikuaáta. Nacherakate'ymo'ãi porque upéva pe sabiduría ndaha'éi che mba'e. Upéva ou che de lo alto. Ha entonces che eh, aora hína ikatu hag̃uáicha peẽ perrecibi la sabiduría ha che ndapredikái jeýrõ peẽme la che aikuaáta mba'éicha perrecibíta. Pejemína che. Entonces aikéta peteĩ tovamokõive, peteĩ incoherencia-pe. Eh, da Señor sabiduría, revelación a mis hermanos, ha orrevela che ha che ndapredikái. Ea, mba'éta upéicha. Mba'éiko ajerure upéicha. Mba'éicha og̃uahẽta upéicha. Véagui la tema. Oĩetéma reke, bueno, jaikéta ág̃a pya'e comentario ñambopyguaravéta hína ág̃a verso 17 en adelante. Oĩetéma péicha ñamog̃uahẽ japýgui ñane rembiapo ko aragua maymáva oñe'ẽ peve pene angirũ Roy de Emilio Vázquez congregación remanente de Israel pegua táva Plan Itapúa guive, péa ko ñane programa ha'e hína. Ka'ay ha toralo hermano-kuéra, jajotopáta vokoieténtema. Shalom, shalom.